Oke guys, buruan ini kita mendapatkan burung wak. Burung malam. Ya itu guys, kuak Semarneo. Nang belah. Sembelih dulu guys karena masih hidup. Ngamuk dia. Ngamuk guys. Angkat saya patah. Angkat saya patah. Saya patah dua. Burung kuak, burung malam. Oke, kita lanjut lagi. Kita lanjut. Yes. Ini guys, terbang dia guys. Oke guys, buruan hari ini kita dapatkan 3 poin. Satunya burung kuak dan 2 biawak. Itu snipernya. Mobilnya sprint sih. Sprint guys, beneran. Nyatanya nyasir. Yes, terima kasih udah nonton video petualangan kami dan saksikan terus petualangan kami hari berikutnya. Oke, terima kasih dan sampai jumpa.